tutuna kasi mo amatalino dan sanina.
Leo tie o fea o iai lo tui. Le tunga maue o fea o iai lo manu malo. Au awa suia le oti ma le matanga o le angasala. Ina o toi tu manu malo ke riso. Mo le whaoratanga o e maulu tanga sala. Au walo tātou a ina malo le langi. Toi sau le tino maliu. Te lainga ia turunga kau, taua lewa ai, whamana tuelo na papisonga. Na ve oia ma whawhine lea tua la lea nganga. Na ve oia mai tu tino kerisio la nei ka le sia. Ile sua fultama ma le alo, ma le nganga pa ia. Ia whaatasi le ri mautou. A fio mai, su mai, mariu mai. Pa ia a inga lua. Fio mai lawa fionga pa tele ta vita. Longa lua I fiti. Sa turi mai lawa le. Toi aso le tina nei. Pa fitai lawa fionga. Tlainga ia lua tua, semi man. Tina. Tau nu mai foi. Nei le vaveao no le tuli mai o. Toi taimi o le tātou tina nei lunga le lau ele. Na o fionga pa tele Iosef o le pula matanga luenga nei whaftai lau fionga. Mo le ava no te tai ele tātou misa. Mo le mātou tina ia le vaai. Ka iai a inga luai. Te maring whai launga. Tua ngane mauso. Sunga I whainga... la whainga luenga lea tua mwhale tua. Ia whapea fole whanau lo te whavau. Tato e kālesia, lau sunga muri pola ma le pai o le kālesia. Ia a whio mai, su mai maliu mai. Whanau, mo le tato, taulanga peo le misai, moli atu le anganga o le tato tina nei. I le atua o le sa au auna iai. Ma whaia pelo na whina ngalo. Nel nu o le atua o tato sauni atu mo le wha maluino le alofo le atua. Tātou mana tuna tuni o tātou sema o tātou leu. Me uma sa tātou vaiva iai le vāma le atua whapeu so tangata. Whatangisia lana whaamanga longa. Ni au ngā I tātou nei whainga taulanga pa ia. Also to all of our brothers and sisters, the non-Samoan speaking, welcome to this funeral service. Co-workers, friends of the children, welcome.
us all. Christ have mercy on us all. Lord have mercy, Christ have mercy on us all. Mai ate I tātou le atua le ona mana uma. Whamangalo I tātou me o tātou wangasala. Ma taita I tātou I le ola e whaavavau. Ia tātou tatalo. Le ari ie, whaafonga mai la mātou te talo, o le whaatu wino lo walo na ie uoti, na e whaavai na ai lo mātou whaatua tua. Ia mausali foi lo mātou whaamoe moe mo lo mātou tina nei lau au auna. Ia toronga taua le ai a reta tano ai. Ia whatasia o ia makeriso to e tū. Whamawhanawhana lo wanganga. I whanau lo te whavauvau. A inga lua uo mai masani whaapere kāresia. O la mātou o lenga lea latu lo mātou o liu Yesu Keriso lo walo. O le eso I fuma pule whaatasi ma oi le mawhitanga ma le anganga pa ia. O le atua to atasi. Mo le whaavavau lava. O le ulua I whaitaunga wa fionga pa ia le atua. Ua maua maile le tusi al perfecta o Isaia. Isaia lona mata upo e luas fulu ma le 5. A mata al whaitaunga al whai upo e 1. Se I whaangata mai al whai upo e 10. O le matua, ua whaumatia e ia le oti e whaavavau. Whaafonga o le au whaitauina. E whaia e le alii o au, I le nei maunga, mō nuu uma, le whainga ai o mea lelei. O le tausaminga o waina, ua tuu ai alu, o mea e silisili o na lelei. O waina ua whaamanino ina, sa tuu ai alu. E wha umatia foi e ia I le nei maunga, le ie ufi ufi, o loo ufi tia a inu uma. Ma le ufi ufi, ua ufi tia a inu ese umalava. E wha umatia e ia le oti e whaavavau. E so loi e sea foi e le alii le atua, o loi mata I mata umalava. E whaatea e se ina foi e ia le ngao o lona nuu, I le lalolangi umalava. A wā ua wheta lai mai ai le alii. O lea aso e whaapea ai. Whaauta o lo tātou atua le nei. Sa tātou whaatalitali a te ia. Ua ia whaaolaina foi tātou. O le alii lava le nei. Sa tātou whaatalitali a te ia. Tātou te fia fia. Ma oli oli lana whaolatanga.
A wā e tū mau i le a ao lea lii i le nei maunga. E solia foi moapi i lona lava nuu. E pei ona solia au o saitu i le whaaputunga nasu. O le upu a lea lii. Le atua e whaftai. Lona lua o le whaitawina o le awhionga pa ia le atua. Maua mai rea i le lua korenito, ma tāpu e 5, whaipu mua se o i le ongo. O te toi si i rea le whaitawinga i le whaipu e se fulu. A wā, ua mātou i loa a whai e le petia lo mātou whale a pitanga wha le lanolangi. Ua ia te i mātou le whale mai le atua. O le whale e rei whaia e 5, e whāwawau i le langi. A wā foi ua mātou whewai i le nei whale, o loo naunau tele i le fia whaofuina i lo mātou whale mai le langi. A whai foi o whaofuina i mātou, e le maua i mātou, e le lava. A wā o i mātou, o i le nei whale a pitanga, ua whewai i mātou o loo mawhatia. E le ona ua mātou loto ina ia toe se ina ofu. A ia whaofu ina, ina ia tō whātu moana ina, le iu vale i le ola. O ia foi ua saunia i mātou mo le nei lava mea. O le atua ia, o ia foi ua wha i mai le whamaoni o le anganga ia te i mātou. O le nei, ua mātou loto te tele e le au noa. Ona ua i loa, a o mātou ono nofo i le tino. Ua nofo ese i mātou ma le arii. Whaipu se fulu, a wā tātou te tutu atu umalava i luma o le nofoa whamasino ke wiso. Ina ia taitasi mataria le mea e tatau ai e tusa malana a mio na whaia i le tino. Pele lei, pele anga. Ia whamanuia mai le atua i le whaitawina o lona whionga pa ia. Amen. Ia whātasile 5 oto. Ia whātasio ia mana
fola ino le tala le leia le ri, mai le evangelia pa i o Ioane. Ia via o. Lona mta upo es fumartasi, a lona foi upo es fumarfitu, e o atu le foi upo e luas fumarfitu. O le matua, pe te taritonu mai ea. O atu Iesu na sila fia lea ua sofa o ia le tunga mau. O vava la lata pe tania mai Jerusalema. Pe lua mai la lava. E to a telefo i utaia. O atu ia Mareta ma Maria. Ina ia wha mafana whana ia ila ua. Ono la tuangane. O whaalongo Mareta o maliu mai Iesu. Na alua i lea na te whaftaia i a te ia. Awa nofo Maria le fale. Ona whaapea mai leo Mareta ia Iesu, lea li ie. Ana e i nei. Pa ua le oti la utuangane. A e ui lava i lea. Wa o i loa mea uma e te whaatonga atua i lea tua. E fua ina mai e lea tua i a te oe. O whetala i atu Iesu i a te ia. E toe tu mai la utuangane. O fai mai Mareta i a te ia. Wa o i loa e toe tu mai lava ia. I le toe tu i le aso ngā taanga. O whetala i atu Iesu i a te ia. O au nei o le toe tu ma le ola. O le whaatua tua mai i a te au. E o i lava i noti. A e ola lava ia. O tangata ola uma o e whaatua tua mai i a te au. E le oti lava, e o le whaavavau. O e tari tonu mai ea, i le nāmea. O na whaapea mai lea o ia i a te ia, i oe le ali ie, o au tali tonu lava, o oe le keriso, le alo le atua, o le maliu mai, i le larolangi. Usoe matua whaafine, o le tala le lei, ale ali. Kiri. O loo, mori mai alo whaanga le tina i a sieni. A whitalenga ngongo, uso, whanau. Lo to talo mai foi ma le alofa. Mo le angango le tatu tina nei a le vaai. Matango fie le tatou po fale ainga na po. Matango fie mori mau le whanau ainga lua. Ia me se foi le mafu anga le suafa le eva ai. E se le maa nei o le tatou aso, tatou fiafia na po. Awa fionga pa ia le atua mo le nei tae au. Nei misa e talo i mo le angango le tatou tina nei. I te talo i fo mo tatou uma lava. Whanau i maua i tatou le anganga o le loto whaavau o le angango le talia ino le wala aua le atua. I lungo nei maunga mo tā pena i le atua le whainga ai o mea ai le lei o mea ai o iai alu o tāpena ina ma saunia le lei a wā lana whanau. I lunga nei maunga wa soloia se le atua loi mata o le māma le maasiasi o no le angsala. I lunga nei maunga wa to esea i le atua le puni mata o le māma le angsala. Le maunga o kare vālio na o sia i le atua le taulanga o taulanga. Na o sia i le atua se le lenga i le vā o le tangata sala ma le atua. Le fuafuanga a le atua na valo ia i Isaia. Na whaataunu uina Iesu lava ia i lungo le kolusi. Awa o io leo si taulanga
o ia foi o le mea fai taulanga. Le tamai mamoe a le atua. Na le mangu ele atua no naro pele to atasi. Na ia fua i mai a vea matangata. Ia whaafai ngō fia le tangata o le malama i le fina ngalo lona tamaa. Ia whaafai ngō fia le tangata o na vaaia le tamaa. E soifuanga a to Yesu le lang nei o le whaia lea o le fina ngalo o le tamaa. Ia whaia le fina ngalo o tamaa. Lo tamae ave esere ne ipu mao ai awani i whaia lo loto a o lo fina ngalo. Leo si tai leo le alo i le tamaa na whaia eina ai i le tamaa le alo o Yesu Keriso le lo tātou li lo tātou whaola. Ma ia tutofi a te ia ma whaia hea te ia i le nofo ali i le langi e whaavavau. Lau ta mai o te talo mo i lātou umanewe e au mai i atia. Ai le ngata ia i lātou nei a o isi. O i lātou le talia au o te talo mo lātou whaarotanga. E se le matanga o fie o le whainga taulanga o taulanga. Le whainga taulanga lea Yesu. O la le uwinga le upu taulanga. Tau langa. O le taulanga. O se mea o tau, o mau sali. Le mwhainga koe langa inga. Le mwhainga koe sui eipe koe whai isisi kongu. O le mea o tau. Aia. O le ato e langa. Langa ai sea. Le anga e tā ua. Le mafu anga le awhai ai. Tau langa. A whaiska kowhinga kaulanga. Awangi I whaia whakeme keme. Awani I whaia le whaia tangata. Pe tau ma whaia compete. Marisi a inga la ni lako mea sa whai. Whai ma le loto ma maa. Le whai ngā tauranga a pero amu lo na tali. Na wha manuia I lea tua. Le whai ngā tauranga a pero. Whai ma le loto ma maa ma mea le lei. Mea sili sili. O manu sili sili. Ona le lei ma mama. Osi le whainga taulanga. Mena mangu I ngā tausi e ma wha pele pele I ai. Ai ole ato e langa. Ole sili sili le. Ole a whai I ai. Ai ar whainga taulanga a kaino. I ole whainga kaulanga ole mea e kaungi ai. Tatu malama leila ve tūlanga whapea. Ngā le whenga taulanga le teine lea. Alfa whine no whatane. O le tina. O le matai. O le tai. O le uru le ainga. Na ave atoa. Whafonga I. Mori mau le whanau. O ainga lua. O usu moni, tuangane moni. E se le matanga o fio lea whainga taulanga. E se le matanga o fie. E suru ma iele nu. Ele ngata I ale vi. A o nu ma fio anga sanga lue ei. Ina na tāleni wha fō mai. Levanga lue le lumuenga. Le makongu. Whainga taulanga. Ele fili tangata po ai soang iai o aile iai. So se tangata. Tangata matua, tangata la ititi. Sa va ai leva ai fōringo Keriso.
i tangata uma. Langa whainga taulanga. Leo whaeea i le atua, whamanuia le atua e ala i whanau, ma ainga. Nei ulawel ngā luenga, ma le soi fua le waai. O whaia pēra ngā whainga taulanga. Le whare apitanga le aleta no mai aia, ia Paulo le kare siei, kolonito, luar kolonito. Ai whai mai ai Paulo i le tusi mua kolonito. Tau te leiloa ea o malu o tō. O malu o tō o le anganga pa ia. Wawa fio mai le atua e fia fio whaatasi to tonu mare tangata. Tongo tonu o tangata lilo. O inae e whanau mai ei me le lei ma mea leanga. To tonu o tangata lilo. Tato te la, tato te ilo le la au i ona fua. I le mawhinga fua mai le la au le lei ni fua leanga. Po ni la au leanga e fua mengi fua le lei. E fua mai laure la au le lei i fua le lei. Awa le mea sau mai tono loto le tangata e whaalia ai i le tangata. Le whainga taulanga na le vai. Ona tu mai le a tātou le nuo le atua. Ina o wheloa i mareta ma Yesu. Sa wha mareta. Ma wha mai lea li ie anga e ingei e le oti lo tuangani. Ai ui lava i lea. O lea lava le mea e te whaatonga tua il tama e whaia mo e. Au whetalai Yesu i le ioti lo tuangani. E soi fua pēr lo tuangani. A wae oti le tino. A e soi fua pēr o tātua nganga i le silafanga le atua. O au nei o le toi tū ma le ola. O le wha atua tua mai a te au. E uina oti a e ola pēr. O le soi fuanga lo tātou wola i lalang nei. The more years that God bless you, the more chance you have to return to God. Asking for forgiveness and mercy as the prodigal son in the parable. Tātou tangiato i le atua. Te leu tātou e leu, te leu tātou māsei, e wā mauso a tangata, mātua whānau, na o le atua tātou te suru i ai. Na o le atua tātou te suru i ai. I le mawhai o tātou tupe, o tātou pawa, o tātou mea lalang nei, o na to tongi o tātou wangasala. Le mawhai. And that's exactly why God the Father sent His Son to replace you and me, to offer a sacrifice of Himself. Yeah, a tonu e toi whaafonga mai lewa ai. Tulanga tau ai, so leo, ia lo whaafonga mai le whanau, ai ngalua, wo mai maasani. Ngongo ma tatu ainga, mangotia, afa, ia ma chef, ulianga, whanau, alewa ai, se lafi. O ani mea na o tātou mātua, o le tīmai, ote, sasa. Keep that as a legacy. A good memory of them. To keep it in your mind and heart. E taita ina ele tau so I fuma le tātou wola. Te alo whai. O mātu oti.
O le taimi le whātua atu la ngona i reista ngata. O misia i reista ngata le tina po le tamā. Ai mai se alau whaalonga kaka. Mai se alau wha le uska. Ai sa whaia pele lato ngaruenga le ti mai. Mo le ngaruenga le mātua. Ti mai sasa wha atonu. Ele ono le ai tamale. Ai le ma ngaoe. I ola whalo lor whanau. Ele ma nao le tamale lei ma tina le lei. I ola whalo lor whanau. Pe ola e. Ai si solo ma. Ngau yang e I mo e kolo ang e I. I'm talking about everybody. And to everybody. Le ngango mātua ma le whanau nango mātua. I ola le whanau. Pe on tangi atu tō via i le atua. O te le manao se tō alua o te fia pe au le lei pe a. A o te manao se tō alua e whanau mai ni whanau le lei. E vi ia i le atua. Au wala ke so e ko alua au le lei. Le anga ko o kele fo i se o i ai. Suar ko alua e a miu le lei. Suar to alua e a miu le lei. Tau sa fia. E loa o i o le teine. E loa o i e o le tau sala. E ola a oina. Ai au le lei ko kai ko lua. Kwa au le lei ya. Au le mea sile. O le au le lei fo i o a miu. Nuu, Luisa, Joy, Lele. E se au le lei koe au le lei fo i o. Ma fili, o I fili. Fe fili. Kaungana ko fili. Ave I pelto au le lei nga. A oa I le kamaro loa ia. Fuki kalinga. Fuki kalinga pe ale uskai. Pe ale whaalong. Io se matou tala na lewa wala tua nei taimi au tātou. Au ni to sau ningole tātou tina. Whanau. Obey, respect mom and dad. No matter how much degree, your degree holder, or diploma, whatever, ACC, CMM, or the PPC, whatever you got. But without the blessing from mom and dad, grandma is nothing. Ia, so ni mai le ngango le atua. Sanga whalau tele na upi whinangalo ma loto le tātou, ainga nei ma le tātou. Maftanga, karesia, ai mapu atu le ngango le tātou nai a lewa ai. Ia awa lofo le tātou ri whaolo Jesu Keriso. Ia whaapele, whautua taro tina pa yo Maria. Se o lofa Maria, tumu oi kalasia. Umanui oi fine ma umanui o Jesu ne fuolo walo. Maria pa ia el tina o le atua, taor sia I mātou tangatanga sala. Iona po nei ma le itu aso le mātou woti. Le sua futa maang le alo ma le nganga pa ia. Tātou tutu le whaatasine mo tātou tausanga no kele. Mai amio tātou whaafonga I o whima pa ia le atua. Vea fo I le malu I tau o le tātou savalinga o le tātou ngai atua I le atua ma lonu whinengalo. Tātou talo ai mo le ngango o le tātou tina nei, o le tua fine. Ia tolunga taua, le vaai, pātea a reta tanoa ai. O wala au iei le atua lana au auna, whaamana vaina nganu wenga.
Whangia le atua ma puatu o ia le malo e whaavau. Na sao nia ke riso mo i tātou. O le tātou renga lea i le ali. E tātou tau sia le tamapa ia, o na usoa e pikpo, le tua inga sā, mai lātou umawo foi nātou lātou soifua, a wali tau tua ina o lona whinga ngalu. O la tātou wolenga lea i le ali. Le ali e whaafonga mai. Tātou talo foi mo le tātou whapaputonga le nei tūla le tai au. Ia whapeona ia i le anganga pa ia o le atua ia te tātou taito tas. Ma wa pele lo tele ma le on sai. Ma le whātua tua i le atua e o mea umalava. O la tātou wolenga lea i le ali. Le ali e whaafonga mai. Lana upu fola i le nei tai au, sa launga ina e lana au auna. Ia avea lea o se whatu e pa ui se ele le lei. Ia fua matupu mai i loto maangango i tātou taito tas. E avea lea maoso, masavalinga mo i tātou, i le whai unga le nei vai aso. O la tātou toe o lenga lea i le ali. Le ali e whaafonga mai. Le atua whaafonga tālo, nau e whaafonga i mongonga ma tarusanga lolo. Alofa mautalia ni whainga tarusanga i lo whatawhai taulanga runga. Ono sof pero Cristo lo mato ali. Amen.
soe matua whaafine e o to te talo, i tali lea la tātua ni taulanga i lea tua, o le tamā e ona le mana uma. Talia le nei taulanga mai o lima, ia ngā fwoi moi tātou le kānesi. Le ali e talia nei taulanga o mātou muli atu muli angango lo mātou tina, ia le vaai lau au auna. Ia mapu atu o ia i o au alofa. O anga ruenga, sa whea ngai mai e tautua i lau fio, ia avere ma ai o lana mananga. O a mātou o lenga lea, o no keriso lo mātou o li. Ia whatasi le ali maoto. Ia whatasi o ia maoto. Ina sia ia o tō loto. O mātou sia e mātou i le ali. Ia tātou whawhetai. I le ali lo tātou atua. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. In him, the hope of blessed resurrection has dawned, that those saddened by the certainty of dying might be consoled by the promise of immortality to come. Indeed, for your faithful Lord, life is changed, not ended. And when this earthly dwelling turns to dust, an eternal dwelling is made ready for them in heaven. And so with all the angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory, as without end we acclaim. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like a dewfall, so that they may become for us the body and the blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving you thanks, broke it, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me."
The mystery of faith. Therefore, as we celebrate the memory of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and the blood of Christ, we may be get into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, and our Bishop, Steve, our Bishop, and all the clergy. Remember your servant Levi, whom you have called from this world to yourself. Grant that she, who was united with your Son in a death like this, may also be one with him in his resurrection. Remember our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with all the apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, may we share and co-heirs with him in eternal life, and may praise you and glorify you through Jesus Christ, your Son. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. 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 Usoe matua whawhene e tātou talo nema le nganga whaatua tua I upu, na hau nei tātou lo tātou whaola. Father in heaven, hallowed be your name. Father in heaven, hallowed be your name. Kingdom come, thy will be done, earth as in heaven. Give us today our daily bread. Give us our sin. Our Father in heaven, holy be your name.
Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, you said to your apostles, peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. Peace of the Lord be with you always. Tato failo nere failo ngor file mo fa na wale atua. Usoe matua whaafine whaauta o Yesu le neile ta mai mamoe le atua. Whaauta o ia le nina te ave ese le anga sala o lalangi. A muia i la tōma i tātou uma o vala au lia i lana tali suanga. Le ali ie te lea ngaone e fio mai lo whale. Tau lavo sau whetalainga e ho lai lo wanganga. Corpo de Cristo miscorisca per vita eterna. Il sangue di Cristo mi scorrisca per la vita eterna. Mole si da fia il tato marunei, o le sauningo le comunio po l'Eucaristia e mo il latore Eucaristia cattolico. Ini se fia mo was fa manuianga ina su mai le mo au crossing arms like this.
na watu le famanu yanga le sunga e fionga pa tele aftai
Ia tātou te talo. Le te mai. Ia lo whangia lo mātou tinalo au auna ia le vaai. Lewa e wala o ia mai nei o langa. Sa talia e ia lo tino ma lo toto pa ia. Sa whai taulanga e o ia i la wafio. Whaavanoa whai to o le langi. I o rufale lau au auna. Wha maa ngalo ni ona vai vaingas mani se selo soi whanga nei. E ia maua e ia leo lai whaavavau. Pena e ta pena ina masau nia mo i mātou. Wha maa whanawhana lo wanganga ni whanau, lo te whaavavau. Pa ia i ainga lua wo mai maasani a mai se o uso matuangani. Wha pere e kālesia mai mātou uma. Ono swaf pere o keriso mātou wole wala watuai nei. Amini. Ya alala mai wha mole. E wala watu mo tātou mori mau. O le tātou taimi i o le tunga mau o le tāore tasi. Mo le silafia, whaftai. Papaloa Tulore a fio de Eucaristia Tulore whananga le tua Pai o Samoa lau leo o iai Tonu wa iai se whalauporu tō fia A wale anga ruenga Ai lau whanitonu le ife maina Is whamitalanga e winga le tina Tau sisira mai. On mafuanga walai ona o tapunia de tuspa ia. O au ero longono tele mau te tu se pule la. O le te morai titi. O matu e ese le tau si fea ngainga. Sa ele la fa ngau tainga. O te pāteli. O talamoni lava. Ia walo lua. Ia wale au pāteli. O na ua usfai mai foia o le fino sa ena se tulou. O lo ngoa o areta tuna. O ngomatai. O ngongo mai le visa le imoa. Le usonga mai lo so sa le imoa. Tanoa i mele au waa. Ma a pulu mai manono. O se ina tō mai le a ingo siu tō rua au a pāu. E pēna sila fia na poe muli mau nisio o usumso whawhine tau sertina. Se o mea mātua whādau. O tang whaia tāo whila o tangi. Ono le uso leo se utina tu rodu whare mai pangpang. Na whaida na o whaia tiau. Ia mai lo kupe Amerika pe au rekang. Ia lar au sa ia rau rekang. Tia wa ai es kupe Amerika. O mātu o lo utina. Lau leo le whanga pena sau noai so antia Queen Meli na usi le fia. A o mātua se utina, o tiu manu matua, la sei, tamatimu, waa, leon moenga, ma satapuala. Ia mas ia whalea, voi sa whatoa. Ia, o le vai, waswawha tolonga taua mai a utongia li pata, la inga sanga poteli.
o le vaai e unu matua i alo i o pue ma tiu malu se tulou o au la po au le lele nei wa o e matua i grandchildren pue maftu o lo watali le o Michael la ie fui maava o ie matua i great grandchildren a fetum pue e matala so papa ai le matala so tangata peno cha ua e moni maur fatua me dinu po ma fatua sila e lua ni vaenga na race masima tutina ele tio tino leila na sa tausi tina so so povi se tolo le nana maia tuangane so tina kulo to fi fai la unga ma to swafa lua fe sulu lima sa fai ma fai unga ma tina la nga ma fana la ma to mu Brisbane ile tuane le tiro ma to tina ya papa tele toloina linga lama e lua vai aso fato ai lor matina ua matoi Brisbane ben sa no million po masila on matu tina pe passe luma le falona matu sa pola e le fi titilo yai e ese fa meno matu tina yo no uso mon tuanga sa fato na ole foi la utawa uso monia matuanga ne monia ro tina la utawa forta maro tina ia masina lupe pisi le konga sa fago ai fai la valeli e taimi mo tangata o le mamalanga kule Brisbane pe no uta ue matala so papa ale matala so tangata le wo to e mo so ta inga le ne ya alo tina mo tongane mo no so se yo matai mi ne na mau ai lola ia male whanau e tō lua tali o Michael. Ia, ua great, wa e ka uangi me ma pewa se launa. O le matina ua far generation a pue ma fetu. Ia o tele iloi na yo ango neipo ua mose la ka ilo generation. Ua koro ke siri ia o ke la ikiki. Ia ele facilities from talanga. O mafutanga o matina ma matutama. Ia o matamai lo lavar si le fia nisi. A malanga mali matamai ni usirona e ka le sile nei. Lea so mali so ngare muripola. A tono muripola so ati telesia maniso le e ka le sile nu o le tu. Tau taia nei o le so tanga nei a le visa le moa katoliko. Ma pe miua le pole lua fa mo le ono lo ia le fatu sa maria lo luma le fa sa pope le visa le mo yo mar termine a su ese e kale si tele la utano est oni pe miua me fa fa no no le tua ya ke lo punga ka o de ku ma ku pele on matamao on le visa le mo pe no utala yo mangalor ka usang fai pai porko inga malum pu ai fa pupu le la fa fiko ka usang mai o uso yang mo mau po kai lima dua kai lima ko ole umi fenga ka ko sma ko kinga ko na ngoro ka ma ole kala lu ka mai ke o mo ni mau me yo ki ora ve me le ave me moni me nga fifa fo ngai le o se whamu yanga o mōna makinga o a inga ni se o tama le visa le moa lo to soa whare a siu a sau sa fune le au waa mono piti pārang se amani o tau tino atu a o lo matina o mangafa matala
Au mato ai ngolu tama. A o le ngafa o le ai ngolu tina sa fatoa. Masata kuala. O lo tama. Ia a faila e fi ngalo e mana mia na yo anko ia ni ngafa sa kuala ma mo le fanga ia. Asma ya we fi lo la sina tau no tu. Ai o mato tina ai tamai e kusa leila ua leo ya mako e lua am tai tu se fa ngai e mato na o i mai mato se tu lo no malo le tu o le vi ma le a o le va matangata e fa se le va ma le tu e se kausi fe ngai o i mako ma se ma ki ngan ma ki ai fa casa ai fatasia man matama ele fai poipo on matama ko ki as furuongo far kama au kala ngas furuongo fa fai poponga o católico e tu oti fai poponga os famu yang ale matmon mawina na fa ai poipo fa pa ina katina di pio matomatua il to fam mau ile ava ai matomon mawina yo martemine tau tuan matina le wala auleli fa pena pe on fai le católico no sadio e ui foi laua e li se kale sio o matu tau tua ia ya sa matama ele pa ele tu ri se kale sia sama le tu ri se kale sia tu lo tu salava Waso foi fa pengai wong e upu foi. Awai a karakala ngi ya pina tauan po. Sio anjo mel. Sa olele. O aso ngi ke vai mo kia ma ke kwa. Ares fa lave. O look fa mangaku kau sang fa ingot kau sang. E ke me fa ka kalo kama. Sa lo ko ai. Aku le lo ka mapu pa lo ngadi lo kinga so alom kuangi tu si tam tau fai uman fa tam tau a kirkiti ka na vale a fusu na vale ia ele to ya sa fam talangai yo na talanga fa fo ma be na ta uele ni se usona po Misian macina. Paftai chefi machoi. Mulfana. Se usa se lafi. Isa. Mau ti am fili. Fana. Mau tu umauso. Tu fa fine mase ai nga so tama bo mai masan. Sa lufam tau si batu tina te munga se nei masi sematu an se fanu mayo angko ya se mai kristete Brisbane Samoa na manang nei mai fa ya longa na fitsus futa si tau sang matu saun na matu mai Brisbane ko kaulo mau fa ngamari makama ile fiku kasi fiku dua o solo mo wik ko ei ar ko ingangi wa kango fai ku pe pango fumau makinga o ma pe ni la kausanga la ke badli wa a fe me sokoro o fa penga e me sier maftanga fala rangi a muia yo ma o se tinai ele ma fai fa di mentinga a ma to video ko pen tau tu fa fine la wa fa ayo ma ko kinga inga ko kinga inga na lua fe sfulu iva sa Samoa iva masino no fe Samoa fiu e kuribanya vili fa leanga o ko ro ma fa i ka lo ko ro evakua ka ser ka lo ko ro honey I love you stay there look after mom ana le malia ma cho mai New Zealand fa i ngolo suiva
Mato mai lo mata turo fai kisi masi lo suiva. Ai fai tau san fulu afilus fulu. Mato foi ala tulo sa mo pro kar coronavirus. Umi matere to fela. Mam. Lua tau sanga. Le anu le lua tau sanga le afa. Matere to fela ya. Wa matan fa so no mutua. E o to fa war valia. O tu sawa. Tile alo se to la. O ino no le lo foro tila. Ya. Saul fai pui Brisbane. Saul to tulim talo leli. O popole lo tina I perna fatu pe mostra lo o le tulam. Ma sina male afa le mosu tai to rumo fana. Alla data kis masi ai mortus. Atina ai fana. So tai telefone. Fano ina ro le leo so tina. O nano loai, ele tua noa ina o seu tina, pena ta ua e tina da ingan ponan muni mau. Eu foi uso lai tina. Faftai nei o uso matu fafin le wa mela no te fai muni mau. Mau te le fau malo fa po te matua no fa malo lai. Ai manu le taibi. Ona o leua matu soli tu la fono. O lua matu moni mau patele nei aso. O le tuan ne o tina, le la fa umatu na moni mau. Ai, le visa le moa ma ai umalo tina sa tau tuai. O ani se mani a leua tina, matu whanau. Ia upora tunu. Aluia mamu, maafi. Nu le ainga. Faftai lo fionga la lo sina patea lo atua se montafa. Se utina ia folau alo ema. Mo on ma fanfanan nei la moni mau. Ilo uru mo fasa. Ona tu la etu. Sa moa mai Brisbane fa la etu tuli mai la nei aso. O isi matua second parents here and matua lai fuai. Sa mato lei tatunu inai e fa apele aso matina mai na pui o mele aso nei. Le no matina e to lo lava le ka le se pai ele o fai au lotu nei. O si mato uso lai chefi mato i lewa. Fa fitai mul pola e ka le se pai ya. Ma se la fionga patele mo le fa no le manune. I tau tōna matu tina. Sao le fatu e asila. E ola I sa mo le aingola matama. Ai fa ilma vai nga me tai New Zealand. Ono lea. Mo ile e lo fa matu. Mo te mativa. Au le nei fatu a matu mai fa a matu ainga. Wa fa wa le le olo matina man mat o ni ko inga penta o se o anse sian po o le matama o langi kong mar ka usia ngai le singa ruenga kasili ma fenga ruenga a ke moni ma wa ko ke le pelo o ke le lope se kai mi o langa nga misi spel se mele le e nga e sakara ama ko fanga o no si le fie fo i jo ko so Whanau foi o lo tama. I sia unsong. I si le tole wawa late lo tina nai lo tama. Mam, wha umala umuni mau. Tai pakele maiko. I le wha iloa lau taus. Ma se foi antiseni. Ma le tatu ainga lo muenga. Waftai pa te tawita. Peno tau on matu tinae,
e se le tausi whaiwheau. Ua matou nue astona i umai e alu savalinga e whakasā me tisi markatoriko. Manise e ka le sia se singa masani. E misi le matou whali. Solo nu whai ura matou whale wai Filipki. Por tala le matou mai whaiswhea fau ai le tau mawha il matou whali. E whaapea, tali lau sua. E whaalua no whea koe le tau sami. Me le ratai wau. Nau le lei, la ngā pūwhia fisi ngā whiwhia ua kereranga, sanga me langa pelaui. Tui se, tali lau sua. E whaalua e whea koe le ai, e whamailu toina. Sila oe. Awala au ne lea tua ia oe nane. Ai e a fia tu le malo le tua. E whai mai ka pilielu. Na lua tali sua ma le urutula le sau ma le osu. A e whai atu le ai. E te le sao le malo le tua. E te alo sao le afi. O upuni. Ianga tali sua ro leo si e whai whiaua. E pese be masang. Kei milangi ama kako ngi Samoa. Ki wawa aina mako le voi manu maunga i uso manisitauso. I uku a kamasi mako ai ngi Samoa. E, so ai no ko ma, whkai ko alufa, ya mam. Na whingia leo mam. I uku masange leo mam. Ma lofo yes maima. Sungai whawhenga inga, ia. O ainga dua. Ia la wha umau sau. Anko ia tiu manu matua le mamoni mau. Ai o te alo whatele mo o tau. I soafo Yesu Christo. Amen. Sofa manmaro Yesu Christo lo tanto li faola o te fantano fatoi a fionga patele me se foi le mano le kalesia e St Patrick Day e mo lunga le tunu a fia i fa fenga nga taulangi mo to faltua tu fo te mari o foi la un faltu mo to si le lave lo sa mo wa fia le manmaro le tu le so ma lo so fua ma lo fa fio mai me tala mai au wa la sto fia o votino por fionga fo ia tonga taua le vai tano ai pa tea fitu ma sina lupe tamatimu ti malmatua va ma sina lupe la sei pa te tele le afio mai o fa longa mai o faire fa marunga a areta o le so te le te fai ngoi nei o ia tunia a mata le so tanto ainga fa ola le ngo areta o si tamali ianga mali e male tau safia male lofa ngata le malu le ngo tunia ai le fia mana o tina ta o le swafa areta wa olana mana me le ai mata le so fa ola le swafa areta tuna ngongo areta o mamana le mai le tu te feita waso le kale se metisi le so e tu wa noa le tua ta tono to ona le langi to te tu wa noa lo mato solivale o le montanei o le mana o le fana o le vai taulanga wa o le sa o le mato ainga mai sa tapuala e faistala na le mana o te mana e saunoa a reta o le ulu matua a fotino o na o teu mawhale lea wale whai unga tātou sauninga nana lea o te langona o tātou o ona le tua e matala le langi i so stangata tātou uma whanau le tua se tulau o le efu ma le ana le tu i haifo ringa au le o le tua malana ma nava ola tātou te le mo ni mau maftangisi le yasu e whafteitele mo le amanoa le whanau o longo malie le tala o le tautina na o tala malie le ngato le aingo o sala
ia po tanoa i po i po patea, i winga tau safia a fotino. O se atawa ia i winga tau safia o le matutama, le ai se mea ese ai. O na winga o ana mia o lana tali, e taipeia o winga o aneta. E tali lava le ata. A le alofa pesta ngata milionia e leni mea. O lana tala. E ave lava le alofa. E saunia le tuol te mai mo e tali e fatino e le alofa le. E le stangata mau mea. Na te mau aingo le langi tele. Liena mo le mau e le fatua mano lo man malo. Mo le mau e i tatu ainga. O lo ngoti man matua le malu mang titia mai feftu. Mai fea ti man matua tamatimu. Masina lupe la sei va mai sata puala. Sa fato le fanga le ulmuenga tuai. O a uelo na fitu le fana ngolea. Ieina yo uso matua. E ina wa mia le tua le matu tamaya ti man matua tamatimu fitu fa fia mai le sa o matu ainga mai sa te poala to fa matua ya la sei avea po la sei sione fa to luan ma fe la fa o te le mana o sa ti manu la sei avelo uso matua le ala la mai ya le malu po le to fa ya manu mai lang o lo la ngona fa tama o te vai mama o te fia la unga fa tu la fale ai avelo uso matua lea na va ai ai mata ilana to tua ile sami ma le vao i tau singa ma to ma le fa o nga ino ma to na sa nuanga ale sa al ma to ai o le mana o le lotima de o to mai luta ma da tua uma so lot a fai o finingalo le tama o le vai tama ma to o a o te tau aveina swaf ti man matua wa ai nga fai li pule le moa nala le lo tula i ti fa peo ti fa maulunga na ia uso matua ia o to finga ia na tama ta vita na fa le tonua saulo se i mayama malu o le ulu ai tupo i sala e tu ia ta vita la le ma moe ngalo le tua fa pena o lo lava no ti fia fai stala i lo matu tu fine po le ulu matua a fitu ma pu e laulo ai le urmuenga tuai ma sa fa to le fanga ma sa te puana i lo la so i fu tautua ainga tautua lot ni ai se menga se le fa matala mai ona winga o winga uma na ma to matua ya la fia fo le lot o ma to tupu fo o le mea la vale tasolo ma to o la ina e uina fai tau se tui la maape i la ngona ai tasi ala matau a malia to fale langi pa wale o me fifi fana o fitu e le ni tupe e le tamau ainga ai avi ia le langi o le ava no le ola fa vaule sa tau la mua i le urmutua le nei ainga o le vai na fana ua e pue ma fitu wa fasua fai nei ati man matua tamatimu fitu o sa te puala sa fatoa ma le urmutuai Rol matua le fana os futas. To fa o maliliu. E to ono lo soi fopea. O lo tono al man ne. Pe anto fa fonga i tupuanga o matua. O le telenga ya masina lupe po sunga ya masina lupe yeu. Ma fia pito. E to se fulu la fanau. E tolu teini. Fitu tama. O le tonu lao leo teine le ia nele lotolau masina lupe. Pe anu fam talaina le fatua marolo ya kuimene. E matua masina lupe pisi. So ai tone. Le sa nofo male maru yo ata le asesia onga le fanga. So ai ma lo tina ya pue. Ya ai so ai loa ma ngal wale po tuala ta male langi. E leo lava mai. Yo fai langi tu ngasia a o lo o mai moni o le foi tu la inga a to li o le inga fa na o le nele tono man ne pe anto fa fonga na o ma tua e tu ile mato grandmother na te tausia a o te fa vitai li fai unga
Wale ngata no la fia ai le vai manuia lo no langa. Tausi fai masui fo o la matu tina tausi wana tausi e le maru e nele. O matua te faliu mai le vai te tausi. Wa fo wa matua lo soifua. Wa tausi ali ia ne fionga ia patea. Nga whiringa lo matua ele fai ngalo le tina pue. Mai fea o aulea. Sau alo no foi tua. Fai oe ma mataulanga e tausi ai le tina o lo tina. Au te o sa fatoa. Fatoa wa o primary school. O le standard 1 pol S1. Na uma leid form 2 o te au ma leunwanga 4 college. A le tausanga fo inan a mia i le tua. I le tina i anele. Lono winga na tausi le fia o le va aina amata mea. A ono fatini ina. Na mai ai ma matina poe. E mamoli i le langi le mātou grandmother. Au te whaftai la grandmother i le ingoa. Na wha ingoa ai lo mātou tua fini. A wā na wha loto lua la na nofo i. Ai am watu le loto i mātou e rei ule lei fo. Pei te iane ua vase le pā. Vase le inga taua o nele ma masina lupe o na inga. A le ua vea ma mai pasi o le malo telo Samoa. To tele na yo na alo. Tala leo maria na halua ma ave na inga lo na fatu matala. A o whai ngā lea tua. I le ma whai sisina vau ia me si. Nā mata o le vai. E ane so. Ua vai. Right here with us. O moni e sao noanga se ono wisele le founder o le kare se metis. O le mesili wa te i tātou le tua. The best of all is God is with us. Ale o so tai e na punga mai a fetuma pue. Ale ala to tauloto. Ia vi ia le tua so i fua manola. O se ainga mativa i o nei o matua. E tau tino i lumo le tua. O mapu mai le langi matua. A matou o faa wawina. O iai whaila unga tala le lei o tele tau sanga o. Mori maule upu. Wo iei au tapi ano le hao ino pesa. Wo iei faltua lau whainga ruenga. Mane matou grandson po lo watali e ngoa i asta. Fetu ti man matua. Wo faa uina o le whaife au. Faa uina le kare semetis. O lo pesa ne le ofisa wa aonga le kare semetis. O ia le urua i whaife au. Mai matua na a mata mai le ayo se mea. Ao le tua le langi na te whatumulo tātou ngau ngau. O le aso le nei, o le aso fia o tolonga taua. Ngi leo se aso whanonoa. Te ana talai ngongo, e nau e tau me moni, sao. A iei mea tātou te awhiwhi malu, whai talia le tua mwhairana whai unga. A mea sili, ia vi ia le langi, taunu tātou moli. O se tina alofa tele. Ina o ia mauan maftanga mo na tuangane. O se mea fia ia tolonga tauare mātua tu Samoa. Se mea fia. E la ngona ere nganga whaaftei tele. Mātua ai o malawa i sa whātua le whanga. O ani leanga o le vaai po tolonga taua. Nā tia i whātua la vai. Le marufoi o le ainga o Pātea. Ia. Te ngona e nei whale tonu. Ia nā tia lava i tonu na mauta le tuoni ona whale tonu e mai ona le leita o te o mtātou. Wha marulu fo i lau whengaruenga. Whai fo i na si se tala ale tua whine nei. I o tal tono o tau lau whengaruenga tau te wha ngalo i nei mātou mā mātou ang sala. Ia, le tātou ainga tele i sata puala. I le o lava mai fo i tau whare matua i ala sei. Ia o an whale tono le tua whine lea. Ia watu ia le wa lele sa mo e weis ma watu te fa foi mai manuia mo tanto. Te ngona o le neitanga to le vai. E pele i rutama. Nga mato no foi kala estete. E nau wa tala no ia. Dia na mato tau fai e mai lo to yaso. Ya la le o sa tala te lo simea. Le nga le o sa no pante lo le tas. Te wala watu tina le ainga ya soi fua. Se fa uman ma mo pese le.
Danga na mai pese taftafa o le vai. O lo wana ngono to pese fo lea. Ia o tatou maro lo ai lea. Vabe mai. O ma ua mati o mai sini Australia o le whaile ti o whaile Samoa to e whalaola Samoa come alive, the beat of Samoa. Always service with a smile. E tautua ina le tua malone malo. Tasi o rua. O mati munga mu mai lela so o le fia fia maletinga amo sa tauro mapulele ngata le fita ilalo nei lucia ipuaga so le nei mau ifanga lele lao lele so nei le vasa la tamalu malu tia maufilemu ngao ale ala toele nei ngata le tinga ilalo nei sao ile langi mauma Yesu file mu pea e fava uluti e puava so lei mau ifanga lele la lele so neile masa la tamalu umalutia maufilemu ngongo manfana ule vai. We are right here with you guys. Wa ave ele tu le vai e tu wa no mo tanto e fa awa wina menelei ngata me faita e fai le vi ole tua mangalo se leo a te tele le no manueta poinga fa tai. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you, I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who
faile ma vasa e lo tava Early morning, there's a message on my phone. It's my mother saying, darling, please come home. I fear the worst, but how could you leave us all behind? There's so much to say, but there's so little time. So how do I say goodbye to someone who's been with me for my whole damn life? You gave me my name and the color of your eyes. See your face when I look at mine. So how do I say goodbye? Turned a baby into a lady. And mama, all you had to offer was a promise of a lifetime of love. Now I know there is no other love like a mother's love for her child. And I know a love so complete someday must leave, must say goodbye. Goodbye's the saddest word I'll ever hear. Goodbye's the last time I will hold you near. Someday you'll say that word and I will cry. It'll break my heart to hear you say goodbye. Sorry. Good night. Love you. God bless you all. Bye. All you had to offer was a promise of a lifetime of love. Now I know there is no other love like a mother's love for her child. And I know love so complete, someday must leave, must say goodbye. Goodbye's the saddest word I'll ever hear. Goodbye's the last time I will hold you near. Someday you'll
ia leo fale asi. Ma ko wa or ka ni fai ka ko la or lo ma ko fo ma. Ma ke o mai le o moema. Alo ke makamaka ku ka sa ma fa ga welo ma ko. O le kasi iwa li manua. E ala ma ko nga ku pulanga vo ngala ver si la ulu lo ma ko. Ka ko ainga. Al me kaulia o aso fa penge. O umar kai mi fa yu kaya. O le o ka ko kai mi o Yesu. O le ka uala le o le moli le ku kui. O Yesu o le tua foi o le amakanga ma nga ka anga o soifuanga. O me ma fanga ka ko ainga fa mausali fa ko wa o nge ya me uma. O ka ku ka ko nga ile o la fa va. O ile mapu el file mo le ko yesi o le ko yenge me o medication le ko yenge o fa nga luenga ka ya nga le ma le ange lu fia ya so uma fa mongia kele le tu al fa nga uma le ainga e kausinga au a te fa ngo fie kala ma up ya e fa nga ka le nga fa nga ka ma kanga o po pauno. If you cry, it's okay. If you feel the sadness, it's okay. It's part of life. But allow your tears to be tears of thanksgiving. Thank you for her life. There's only one mother's given to you, Tolongatawa, Levi. She was your mother, grandmother, a sister, friend, but she also a child of God. She is back to where he really belongs. So may God be with you in this time and strengthen you in this time of life. Ia o ke wala ko mal fa lo alo o kai mi ka uangi o le ko fa manga ko el pap ke manga ia ka ku olanga mai sa balinga wa mo iangi ia mo ka ko ka au ia wala ko mal fa lo alo ku kulai mai mo sa nginga mulmuli ka ko e kalesia. Longa tawa le vai le aso lo baptisonga na sausawina ai o le vai o le ola. Ma ve ai o se tasio whanau o le tua e le soifuanga nei. O te toe sausawina o le nei vai. Ia whapena o na lo whangia e le tua. Pa mama oe. Ma ua so no whanga i le malo wa saunia mo le au whatu tua. Le aso lo baptisonga na talia i o le malamalama o Keriso. O le malamalama lava lea sa lima taitaina lo o langa i soifuanga nei. Whapena ona fo i atu o i lo matai. Ma vaia i o i lo na malamalama i lo na malo e whavavau. Le aso lo baptisonga na mana mana ina i oe le sau o le ola. O le sau fo i lea na lima taitaina oe le soifuanga nei. Ngā luenga o le whaatutua. Ngā luenga ia whakelisiano na e whaia i le olanga nei. Tonu ainga. Mai se la tōa mnao miel so swani. E whapena na fo i atu oe lo matai. Ma mana wa ina i oe le sau o lona alofa. I lona malo e whaavavau. Le aso lo baptisonga na mama i oe. O le ia pai nei i o whailonga le loto mama. E whapena na fo i atu oe lo matai. Au mama pe oe. E ala i le nei taulanga pai o le misa. Patasi ai ma te talo lono.
whamanatu atu o le fualanguanga. O le fualanguanga le kako sport. Ya sa i tono le ngomau. Ata lua tu o ia. Tau niele le fionga a pate tabita ia. La foi o maliu o kina. Ia no kina o na. Ko fuanga. Mai ia fatasi le limo tou. Nunga ati tanto malava fa malianga le tu le ona mana uma. Sua por tama maleano maleana pa ia. Amen. Wei usana pa misa le auto male man dio ke wisi.